कृष्णा जी। Lord Krishna. Of Lord Krishna. Now we are talking about negative sentences. Can I tell one example? Tell me. Okay, sir. Shall the South Korea, North Korea stop fighting? Oh, wondrous. Now tell me, beta, in negative sentences, what do we do? Subject We plus have to put shall not plus after सर the subjects plus subjects plus sir shall subject plus shall or will plus not plus MV1 sir shall plus Ronaldo object plus OW. Shawl Suril Chhetri has retired from the football. No. Negative we are talking about. India will not win gold in Olympics. India will India not will win the not India will not begin transportation in the air with Pakistan. I shall not celebrate. गौरव बाबू वीडियो ऑन करो जी। गौरव वीडियो ऑन कीजिए। I shall not celebrate sir, my sir, can you please birthday side? this year. sir It is let me describe, children, then I shall be side. Beta, we are studying simple future tense. Simple, it indicates a simple action of the past. Okay, denotes a simple action that will occur or take place in the past, near future. Okay, affirmative. Rule: subject plus shall or will is added plus verb first form is used, object and others. I shall visit my grandparents tomorrow. This sentence shows a simple action that will occur in future. Okay. He will celebrate his birthday next week. It suggests about future time. Okay. So this is a simple sentence stated in simple future form. They will grow crops in their fields. In their fields. This is a simply stated action that will take place in near future. So these all examples suggests that an action that will occur in near future. Interrogative. In interrogative, what do? We generally put helping verbs before the subject. इंट्रोगेटिव में जनरली हम लोग सब्जेक्ट के पहले हेल्पिंग वर्ब को रख देते हैं, ठीक है ना? Shall I go to Patna next month? Will you go to Patna? These all three examples are in interrogative form of simple future tense. Clear hai bachcho? Now I am talking about negative sentences. Negatives are always formed after adding not just after the helping verb. Look at the example. Structure, it will be subject plus shall or will helping verb plus not plus V1 plus object plus other verbs. Examples. India will not begin transportation with Pakistan. Okay. I shall not celebrate my birthday next year. These all are simple actions will take place in near future. Now note it down. किसी बच्चे को यहाँ तक कोई प्रॉब्लम? no sir
और समझा दीजिए। बेटा ये सिंपल फ्यूचर टेंस हम लोग पढ़ रहे हैं। सिंपल फ्यूचर टेंस में क्या होता है बेटा, कोई काम जो है, कोई एक्शन जो है, वो आने वाले समय में होगा, फ्यूचर में होगा। ठीक है ना। सपोज मैं कल पटना जाऊंगा, कब, कल जाऊंगा, वो आने वाला टाइम है, फ्यूचर है ना। ठीक है ना। ही विल गिव मी पेंसिल, वह मुझे एक पेंसिल देगा। ठीक है, समझ रहे हैं। मैं कल मैं कल खेलूंगा, आई शैल प्ले टुमारो। ओके। टीचर हमें गिफ्ट देंगे, द टीचर विल गिव अस अ गिफ्ट। क्लियर है बच्चों। माई मदर विल कुक डेलिशियस फूड टुमारो, कल मेरी माँ शानदार भोजन बनाएगी। कब बनाएगी? कल बनाएगी। वो आने वाला टाइम है। ठीक है बच्चा, समझ रहे यस हो बेटा। सर। यस सर। अब क्लियर है। यस सर। जल्दी से नोट करो बेटा, जल्दी से एकदम। होम सर। डन सर, गुड नो सर। सर। नो सर, नॉट डन। सर ओके, इंट्रोगेटिव को बस मत मिटाइएगा और नेगेटिव। इंट्रोगेटिव निगेटिव, ओके। सर इन interrogative, what is the first line before month? लाइन, ओके। एग्जाम्पल ना, Yes, sir. आई शैल गो टू पटना नेक्स्ट मंथ। Okay, sir. सनवी का वीडियो ऑन करो बोली। हे लक्ष्मी बाबू ऑन करो जी, आदित्य बाबू ऑन कीजिए। ये सब ए अथर्व शैतान ऑन करो, अथर्व उड़ीसा ऑन कीजिए। वीडियो बंद करके ये सब सोया हुआ रहता है। लक्ष्मी ऑन करो, सपना बोली ऑन करो जी। छोटका बच्चा बाबू ऑन किए हो रहा था। क्लास 9 स्वराज ऑन कीजिए। अथर्व सिंह ऑन करो बाबू। स्वस्तिका सम्राट ऑन कीजिए। स्वराज क्लास 9 कहाँ हो बाबू? यस सर। हाँ तो ऑन कीजिए भोला। ओके। मनीषा ऑन करो बाबू।
Sir, can I say one sentence? Yes, definitely. I shall be hurt in school when I am playing. I shall be hurting myself while playing in the school. Good example. Okay, sir. Okay, Next sir. one. कोई और बच्चा बोलना चाहता है? Sir, Sir, we will go. Sir, we shall go to market. sir, I shall be broken my 20,000 fountain pen. I'll be breaking my fountain pens. Okay. 20,000 सर 20,000 बहुत ज्यादा हो गया. Yes. I ज्यादा shall नहीं होता. 20 लिख के सर 20,000 का होगा. I shall be breaking my home glass this year. I shall be breaking my own record. Okay, I shall be breaking my own records. But change the subject. I has been repeatedly. They shall break others' record because they are not good. Sir, she will go to market in next week. That is of simple future. That is of simple future. I am giving you the last example. Going to market. Yes. They go to the market and break. Sir, I shall be trying to win the abacus match. Oh, nice. Sir, I'll be hitting centuries. Okay. Now, affirmative. Now come to interrogative. side please. Wait. Sir, in the first sentence of recognition, it is written it indicate a continued action of the future, or it indicates. Action of future. That will Sir, be called future tense. Sir, Okay. indicate. Sir. Sir, I shall be studying hard for my dream. Oh, wow. Very good example. Yes, what was the example, dear? I shall be. Sir, I shall be win the match. I shall be studying hard for my dream. Be studying hard. Yes, very good example. I shall be studying hard. But sir, this is an affirmating form. Sir, Yes, right, you are. Yes. shall I? India will. I shall be playing football and win the match. Shall I? Shall I be trying to win the match abacus? Shall I be studying? Sir, I want to begin an IAS in my future. Shall I have to go to the market to buy vegetables? Okay. Sir, I- can you one sentence go to my swimming classes? Sir, shall I go to my... Say one example, please. Okay. Shall I go to the swimming classes? Sir, I shall be need of jersey to wear
Sir, shall we want to begin? Shall I to? Sir, shall she be want to begin a IAS officer in her future? Shall I have to wear clothes for the party? New clothes for the party? Can you Yep. tell an example from interrogative? Shall I go to America? Sir, Will India be struggling for equality since centuries? What? Will What I is visit the whole world? Sir, will I visit the whole world? Yes, yes. That is a All the farmers are struggling for people's shall the farmers be struggling to grow, be struggling for people's. not peoples. Peoples नहीं होता बेटा, कभी नहीं. People is itself a plural word. People ये खुद में plural है. Sir, can you tell one example from interrogative? Okay. I shall be disciplined in my class. I shall be disciplined in my class for the class monitor. I shall Could you be please hide? in my class. Oh, good. Sir, could you please hide? No, Sir. बेटे. Second. Sir, shall I want to be in a Sir, shall I want to be an IAS officer? Sir, negative के लिए not तो लिखा ही नहीं. वही तो सर आपने बी लिख दिया है. Oh, yes. एक्चुअली ध्यान कहीं और चला जाता है ना बेटे, सो इसलिए ऐसा हो जाता है. Yes, sir. Not a Fortuner car. Sir, हाँ बेटा. You are not doing your work. Yeah, no, that is of present continuous. That example is of present continuous here. Set example of the future in the continuous. He will be riding. So he will be not, na? Oh, he will not be. sir, Will not be. shall I not go to the market this month? Sir, it is the example of negative. Following traffic rules. Can I? Sir, can I tell one example? Sir, we shall Sir, not sir, be Saul Subhash NASA will not Sir, Saul Subhash Chandra Bose ji is not a radical. Sir, can you tell one example? By negative example of interrogative sentence. Yes, yes, dear. Yes, you can, बेटे. बिल्कुल बोल सकते हैं और हर एक बच्चा बोले. Every child should. please ISRO will not be beating ISRO in space. Gaganyaan mission. Paul Gandhi ji has not guns. बहुत अच्छे. Can I tell an example of interrogative? Come on, but Sir, can I tell an example of interrogative? yes. Shall I go to the Sir, shall I go to the market this month? Shall I go to Shall I school to going win a to match market? of football? Mhm. Shall I go to school to win a match? Sir, But it- please side. Sir, can I tell one example? Okay, tell firstly. I shall be not at home on 4 p.m. so do not call me to play today. Oh, वाह, वाह, शानदार, शानदार. अब बेटा मुझे थोड़ा बता लेने दो. हाँ,
मुझे थोड़ा बता लेने दो। बहुत अच्छे। अब हम लोग तक फ्यूचर कॉन्टिन्यूस को पढ़ने जा रहे हैं। कॉन्टिन्यूस है, इसका साफ साफ मतलब है कि वो एक्शन जो है, काम जो है वो जारी रहता है लगातार। ओके। अगर प्रेजेंट का तो प्रेजेंट में जारी रहेगा, पास्ट का तो पास्ट में जारी था। और फ्यूचर कॉन्टिन्यूस है तो वो फ्यूचर में आने वाले टाइम में वो काम होता रहेगा लगातार। ठीक है ना? जैसे आई शैल बी टीचिंग इंग्लिश, मैं इंग्लिश पढ़ाता रहूंगा। ओके। यू शैल बी लर्निंग योर लेसन्स, आप अपना पाठ याद करते रहेंगे। माई मदर विल बी कुकिंग डेलिशियस डिशेस फॉर द फैमिली, मेरी माता जी पूरे परिवार के लिए शानदार खाना बनाती रहेगी। ओके। काव्या विल बी राइटिंग पोएम्स, काव्या पोएम्स लिखती रहेगी। ओके। इन सारे एग्जाम्पल से हमें पता चलता है बेटा कि एक्शन जो है, कोई काम जो है वो फ्यूचर में कंटिन्यू ढंग से चलता रहेगा। क्लियर है? एग्जाम्पल्स, अफर्मेटिव रूल, subject shall or will plus be plus be4 plus object plus other words. Examples: he will be studying in the same school, वो उसी विद्यालय में पढ़ता रहेगा। रंजना will be teaching English, रंजना इंग्लिश पढ़ाती रहेगी। I shall be trying to win the match, मैं मैच जीतने का प्रयास करता रहूंगा। I shall be breaking my fountain pens, मैं अपने फाउंटेन पेन्स को तोड़ता रहूंगा। रोहित विल बी हिटिंग सेंचुरीज, रोहित सेंचुरीज लगाता रहेगा। पर अब तो वो रिटायर हो गए। वो बेटा एग्जाम्पल्स हम लोग लिख रहे हैं ना। क्लियर है? ओके। Sir, can I tell one more example from negative? Wait a second, dear. Better, these all examples shows that the action will be continued in future time. Negative, interrogative, you know well. Yes, now say, what is your example? Sir, I will be not watch a movie today because the movie is only the wastage of time. Oh, Sir. which class you are in? Which class you are in? Sir, 4. Only 4. Yes, sir. Oh my lord, in which school you study? Tell me. Sir, ODM. ODM. Is it CBSE? What, sir? Yes, sir, it is CBSE school. Sir, CBSE. CBSE school. Side. Okay, note down Sir, fastly. ODM is CBSE school. Because I am also reading in Odia Public School. Oh, you are also brilliant. No doubt. I am not telling that you are not. All of you are brilliant. Undoubtedly. Can I rub this? Side. Sir, 1 minute I have to take a screenshot. No, sir, wait for a while. Okay. Do it. Sir, can you wait for 5 minutes? Can you tell one more example? Sir, can you tell one more example from negative? Okay. I'm listening you. I will be not eat junk food because the junk food has many dishes. You have made a simple mistake, beta. You have... Type of interrogative sentence, please. That will be eating. I shall not be eating junk foods. Okay. Sir, can I see the example of interrogative, please, sir? Okay. Sir, shall she want to be begin IS
wrong. No, this is wrong. Subject is C. So will be added. What, sir? Shall is not added with third person singular number subject. Sir, shall see, Not, shall she want to begin an IS in her future? गलत है. सी के साथ शैल कभी नहीं लगता. सी के साथ विल लगता है. सर सी के साथ will लगती क्या? निधि बाबू वीडियो ऑन कीजिए. अदिति SNV का ऑन कीजिए जी. आदित्य बाबू ऑन कीजिए. स्वराज क्लास 9 ऑन करो बाबू. बेटा ऊपर वाला पार्ट मिटा दो बेटा. वेट अ मिनट, इंटेरोगेटिव मत रखो. ओके. I'm writing. Will they? Complete this time and tense. Anyhow, किसी कीमत पे आज हमें ये कंप्लीट कर लेना है बेटा. अथर्व बाबू समझ में आ रहा है जी. अथर्व आता है समझ में हाँ सर, बाबू. आ रहा है. ऊपर Could you अथर्व please उड़ीसा. cite, sir? हाँ अथर्व सर. उड़ीसा. अथर्व उड़ीसा बाबू समझ में आ रहा है जी. हाँ सर. और टेस्ट बाबू अभी कितना मार्क्स लाए बाबू? चेक हो गया आपका कॉपी? सर 39 आया है. सर 39 आया है. अच्छा, वेडनेसडे को आप लोग का PTM होगा बाबू. वेडनेसडे को PTM सर, होगा. जो भी गार्जियन का कंप्लेन होगा बताइएगा. सर वैदिक का आपने राइट चेक किए निकली टेस्ट. सर, सर हाँ, जन्माष्टमी के दिन छुट्टी है. सर कितने यस सर, जन्माष्टमी की छुट्टी दे देना. छुट्टी है क्या? पहले बाबू पढ़ाई कीजिए. आप लोग के गार्जियन Could you बोलेंगे please cite, sir? संडे को छुट्टी है क्या? सर प्लीज साइड आप. सर आपको रखनी पड़ेगी, बच्चा आएगा ही नहीं. सब कहीं ना कहीं घूम रहे हैं. सर प्लीज साइड. Sir, my brother. Perfect tense. Sir, Yes. my brother will have a gear cycle. My brother will have. Where is the A word? gear cycle. Where is the word third form? No, that is not. Think about some other sentence. According to this structure. Sir, can I say the example? Okay. Sir, I shall. No, dear, no, change this I, because I have already written I. Rohit will have beard. Sir, can I? Hey, come on, who is saying Rohit? Rohit, sir, can I?
for exam. Rohit will have scored a century. Rohit will have scored a century in the upcoming match. Good Sir, example. can Sir, I? I should decided that I will buy a cycle. Sir, Oh, can I? Sir, can you Nana tell? will have rewarded for the honesty. yes, seniors, now you put your examples. Why don't you put? You will Sir, have I shall finished have. the- I shall have mention discipline in the school. Okay, good. I shall have maintained discipline in the school. Nice example. Sir, can I? Sir, I should have maintained my copy very nice. Maintained, very well example. Maintained discipline. I had maintained. I am the monitor of the class, so I have maintained the class. Sir, can you tell one example from I only? India will have developed. Okay, tell me, beta, tell me. Seniors, बाद में. examples from your senior children. India will have developed country in the future. Oh, good. India will have. Nana will have appreciated for her duty. India Sir, can I? Can I tell? developed technology. Sir, you will be finished your report by this time next week. Sir, can you tell? Sir, concept classes will have famous in the whole world. No. This is not example. Sir, you will have finished your report by this time. Mahika will have appreciated for her duty. Now think of the examples of interrogative, all of you. Sir, can I? Future perfect tense, please. Won't they have arrived by 5 a.m.? Sir, shall I late for my school? Sir, I shall have Sir, neighbors. I shall Is it good? late yesterday. Okay. Seniors, now you put examples of interrogative of future perfect Will tense. you have eaten when I pick you up? Oh, good. Will you have eaten? Will you have eaten till When I pick you up. when I pick you up? Okay. Sir, what is I have done my school Sir, assignment. what is the meaning of pick? ये Sir, what कितनी is the meaning of या pick? किस में जा रहे हो, सपोज आप कार में जा रहे हो, बाइक में जा रहे हो, है ना, तो आप किसी को पिकअप करते हो ना, Yes, sir, pick Yes, करना. कॉल पिकअप करना. ले जाना. Okay, sir. You have eaten when I pick you up. Good example. Another example. Seniors, Will they have gone looking for me? will they have gone looking for me? Yes. Shall I have done my school assignment? Will they have Shall gone? I go to the swimming classes? Will they have arrived to the house? Shall I have to go to the swimming classes? Sir, shall I have a cute pet with me? Go, gone. It will be gone. Shall I have gone to which classes? Will we have arrived? Or sir, my swimming classes. Okay. Sir, shall I have a cute pet with me?
Will we have arrived? Shall I have Shall got I have football? Have completed the notes. Shall I have to give fees to my school? Where shall I go from? Shall you have completed Shall your I notes? have gone for? Will Mona have attended the program before we started our journey? Oh, good. Nice. बहुत अच्छे. Now think of examples of negative. Shall I have Sir, not can I? fees to my school? Shall I have not paid? Shall I have not paid? Shall I don't buy the fountain pen? We will not have eaten breakfast before we get to the airport tomorrow morning. Sir, we will not go to airport. We will. No, this is not an example of perfect future perfect. Will he not have finished We work by tomorrow? Will he have not finished? Will he have not? Will We he? will not have eaten breakfast before we get to the airport tomorrow morning. Sir, but this is not negative. Aeroplane. Negative. Sir, it's interrogative. Sir, this is not negative. Yes. Will he not have reached the airport? Sir, but where is the subject? Sir, will he not have finished the work by tomorrow? Sir, it is Sorry. wrong. Yeah, it is wrong. It is wrong. He will Sir, not. it is wrong. No, he will. Shreya will not have a best friend like me. He will not go to play football tomorrow. What is the last one? I will not have done all the work. Sir, can we give the examples of I interrogative will not do negative? the work Shall of I? yesterday. Shall I Sir, not? can we I give will the not examples done of this work interrogative before she negative? comes. I will not have done. Scientists will not have found that about Sir, life. Can we give examples in Sir, interrogative negative? Children, is there Sir, any doubt? homework time. बच्चे को कोई डाउट है यहाँ? No, sir. It is fully clear. Yes, sir. Yes, sir. Write, please. I have to write. Firstly, The homework time. बेटा 5 मिनट अभी है हमारे Sir, Right, yeah, right. I want to take screenshot. ओके Sir, can we tell one example from negative? यस That my friend shall not have the school uniform because she is new student. ओके विल ऐड विल My बेटा friend is sir, can you say? वो निगेटिव का नेगेटिव बोल रही है. Negative. Mahika will not have driven the car. मिटा दो इसे बेटा फटाक मिटा दो No, sir. ऊपर वाला बेटा Yes, sir. आई थिंक जल्दी जल्दी लिखेंगे बच्चों सर अभी नहीं. Bye bye. Sir, homework time. होमवर्क नहीं बेटा ये लास्ट पहले पढ़ लेते हैं Okay, sir. तो प्लीज होमवर्क दे दो.
It is the last one. Yes, this is the last one in tenses. बेटा फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस में क्या होता है, कोई एक्शन जो है वो फ्यूचर में ही स्टार्ट होता है और फ्यूचर में ही वो पूरा हो जाता है। ठीक है, एग्जाम्पल, मैं अंग्रेजी पढ़ाता रहूंगा। मैं 2030 तक अंग्रेजी पढ़ाता रहूंगा, है ना। आई शैल हैव बीन टीचिंग इंग्लिश सिंस 2030। ओके, तब तो हम कॉलेज में चले जाएंगे। ध्यान देना, इसमें एक्शन जो फ्यूचर में स्टार्ट होगा और फ्यूचर में खत्म होगा। यस खत्म होगा। जब आप 2030 में पढ़ा रहे होंगे तब मैं 10th में होंगी गुड, और मैं 11th में। और मैं कॉलेज में। ओके, कॉलेज में। सर मैं भी 4th में हूँ। ओके, सर तब आप कौन सी क्लास के बच्चों को पढ़ा रहे हो? नए बच्चों को जो आएंगे। Can we give example? वेट बेटा, सर अभी जैसे 2024 हो रहा है, मैं क्लास 5। Sir, can we give example? जस्ट अ मिनट बेटा। She will dance. She will have been dancing Kathak for 2 hours. यस यस बेटा। Sir, I will have been waiting here for 3 hours by 6 o'clock. Oh my lord, who gave this example? Sir, Who is that? Raise your hand. Oh brilliant, बहुत अच्छे, बहुत good. I will have been laughing at him for the For the whole day. whole, good example. I have been waiting for my teacher in my gymnast classes till he comes, or till 2 hours. Okay, next child, अगला बच्चा। Sir, I shall have been producing oil since 2008. Okay, nice example. By the end of the summer, I will have been saving money for 5 months. Sir, Oh. homework. बेटा कौन होमवर्क होमवर्क ऐसा कर रहा है बार बार? सर वैदिक। सर वैदिक आ रहा। थोड़ा सा वैदिक बेटा। बाबू भगा देंगे बाबू, ऐसे आपके कारण बहुत क्लास डिस्टर्ब होता है वैदिक। ये टेंस फिनिश होगा, नेक्स्ट टॉपिक बाबू।
गुनगुन कहाँ गए बोलिए। अगला कौन सा बाबू सिलेबस में आपका 10th का? अथर्व सिंह वॉइस। वॉइस है जी। पैसिव हाँ वॉइस। सर। ठीक है बोला तब। आवाज के बारे में I will have been studying English for 2 hours. तो नेक्स्ट टॉपिक बाबू वॉइस ही शुरू करवा देते हैं। वॉइस इंपॉर्टेंट। पैसिव वॉइस। वॉइस शुरू करवा देंगे बाबू, उसके बाद आपका नरेशन बचेगा। सर वही सिंटेक्स। अभी एक्टिव एंड पैसिव वॉइस है इसके बाद जो आपने लिखवाया है। सर क्लोज टेस्ट। सर हाँ नो सर इंग्लिश के टेस्ट। Yes, sir. Subject verb सर adjective. मॉडल्स भी है। Models भी है ना। मॉडल्स तो हो गए थे ना बाबू आप लोग की। तो मॉडल्स पढ़ा दिया गया था वर्ब में, वर्ब द वर्ब एंड इट्स काइंड में। यस सर, यस सर, अच्छा पहले मॉडल। वाले सर ने पढ़ाया था। हाँ मॉडल नहीं तो फिर लास्ट में पढ़वा देंगे, पहले कंटिन्यू जो छूटा हुआ वो है ना पढ़ लीजिए। सर Voice. एक्टिव एंड पैसिव। सर एक्टिव एंड पैसिव वॉइस। सर विल आई हैव बीन गिविंग दिस स्टफ फॉर 4 years नेक्स्ट वीक। सर लेकिन एक और चैप्टर है 11 में, यूज ऑफ मॉडल्स। यूज ऑफ। So why are you मॉडल। not listing पढ़ना our पढ़ाऊंगा। examples? 2 चैप्टर बोलेंगे मैं पढ़ाऊंगा, आप इधर ध्यान दें अभी। Sir, why are you not listing our examples? Example from interrogative. No doubt I'm listening. But sir, you are not giving any reaction, any compliment, any comment to our examples. Yes, Actually, sir. writing, okay, that's why. Okay. So can you tell one example from interrogative? Yeah, definitely. Okay, sir. I shall have been submitted my holiday homework science previous week. Sir, she is pronouncing science, sims into science. So in structural rule आपने have नहीं लिखा है। ओहो, नॉट के बाद हैव है बेटा, ठीक है ना। Yes sir. Okay, sir. Sir, there are many human errors the people do, like you and I and all over the India. ओह ब्रिलियंट चाइल्ड, सचमुच में ऐसा होता है। Sir, I shall not been doing my homework since last week. And sir is scolding it. सर इसने तो सच्चाई बता दी अपनी। तो सच्चाई नहीं है। जी बोलते हैं बेटा। सच्चाई है सर। सर सच्चाई नहीं है। सर ये लोग क्लास में कॉमेडी क्यों कर रहे हैं? ताकि क्लास में मूड फ्रेश करने के लिए। इंटरेस्ट बढ़े। सर कैन वी राइट डाउन? बेटा लिख लेना, स्क्रीनशॉट आप ले लेना, मुझे समझा लेने दो प्लीज, ठीक है। यस सर। हम परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस देख रहे हैं, ठीक है ना। इसमें एक्शन जो है बेटा, एज आई टोल्ड यू दैट द एक्शन बिगिंस इन फ्यूचर एंड कंप्लीटेड इन द फ्यूचर ओनली, ठीक है ना। फ्यूचर में शुरू होगा और फ्यूचर में ही समाप्त होगा। मैं एग्जाम्पल में लिखा है बेटा, यहाँ पे लिखा है आई शैल हैव बीन टीचिंग इंग्लिश टिल 2030। मैं 2030 तक अंग्रेजी पढ़ाता रहूंगा, ओके, ठीक है ना। ही विल हैव बीन सेलिंग फ्रूट्स फॉर इयर्स। वो वर्षों तक जो है क्या बेचता रहेगा? फ्रूट्स बेचता रहेगा, ठीक है ना। इंटरोगेटिव, इन इंटरोगेटिव यूज
helping verbs before the subject. Okay, this is clear. Salvi have been teaching English for years. Sorry, I have made another mistake. I haven't put here interrogation, sign of interrogation. Okay. Will Nandini have been laughing at him for hours? Negative. Subject plus will or shall plus not plus have plus been plus before plus object. For or since plus OW. I shall not have been helping my friend since 2020. Since 2020 से मैं अपने मित्र की मदद नहीं कर पा रहा हूँगा. You shall not have been telling a lie for years. आप वर्षों से झूठ बोलते नहीं आ रहे होंगे. ठीक है बच्चों? Any doubt here? No, sir. Everything is clear. Okay, fantastic. I wish you a good day. All of you enjoy your day. Thank you. Sir, homework. Thank you, sir. What's the homework? Excuse me, sir. Writing here. Write 8 sentences. 8. Yes. Of tenses. 5 कर दो. Yes, so 5, please. आज जो आपको पढ़ाया गया बेटा उन चारों के आप 8 एग्जाम्पल्स लिख करके मुझे सेंड करेंगे. क्लियर? Okay, sir. Okay, sir. Bye, sir. सीनियर्स आप बिल्कुल भूलेंगे नहीं बेटा. ओके, एंड पुट योर नेम क्लास आल्सो. ओके. Example from we got to write 32 sentences. स्कूल वाला right? क्लास या यहाँ का एडवांस और बेसिक वाला बैच का नाम? होमवर्क में अपना कॉपी में नेम लिख के भेजेगा, पता नहीं